Politics na wetin be say everything wey we do for this life, every matter wey we throway our body put for this life, e dey play for inside. Even if mama and papa dem, if they wan follow pikin talk, they go throway politics matter, they go throway am put for inside. And na so with state matter, na so e still be on top politics matter. Una know how we take dey do am for we government matter. For this ogbonge program, wetin Live Media tanda gidigba put for una, we dey shine our eye put on top all the matter, the one wey concern una for we state, and all the things wey dey confuse una mind, wey una dey find answer to. Na everything na im we dey throway light put for we ogbonge program today. And for we program today, we get ogbonge person, the person wey be say e understand how the politics matter, how e take dey play for we state. We get for we studio today the state chairman for All Progressive Congress, Anselm Ojezua. Im dey with us to come throway light on top how politics matter, how e take dey play for we state. I greet you, sir. Thank you very much. My people, my name never change. My name na Nimat Shagumo. Sir, I wan make you help us throway shekele light on top All Progressive Congress as party. Well, you know say All Progressive Congress na around 2014 na im dem register am as a party, at least around that time. And na product of different different parties wey come together say dem want to come together, knowing say the damage wey PDP don do for Nigeria, if dem no stop the corruption wey dey happen, e fit plunge us into war. So the progressives and progressive-minded people come come together, but mainly na CPC and ACN, na dem form the kernel wey be APC now. Then we come get ANPP come say dem wan join dem. Then another group break away from APGA, come join. Another group break away from DPP, come join. Then later later sef, just as dem dey register APC, another group comot from PDP, come join. Na so we take form wetin we dey call APC today. Many many party, like almost five parties na im come throway body put. But mainly na ACN and CPC. Na dem really tanda say dem get to take these people out, and by God's grace, e happen. E get one question wey we wan ask you. Unto say na you tanda gidigba as the state party chairman for APC for we state. E get many political developments wey don dey happen all around different political sectors. Wetin this one mean for the people for we state here? Well, you know say when e reach time for politics, e dey reach stage for politics wey people don dey prepare for say election wan happen. E get wetin go happen before that election now. The parties, dem go bring people wey dem go sponsor, wey go stand for the party, say na him dem wan make dem present to the Nigerian people so that dem go vote for them to hold office maybe for another 4 years. So once e reach that stage, you go see say people go dey, different different movements go dey happen, depending on how e be for dem body for their area. So na im dey happen for Nigeria so. For Edo State, the only position wey dem no go struggle for now na governorship, because you know say we don do governorship 2016. But otherwise, Senate, House of Reps, House of Assembly, very soon people don see, for our party, we know the kind danger wey those kind things fit cause. So we dey restrain our people say, look o, this thing no be do or die o. Na we go sit down, go arrange, make all of us agree on who go represent us for where. As we just dey do am dey come for council, for party, everything dey go smoothly so that make we prepare well for the general election. That's why you see say e never too hot for Edo. We get as we dey take put water small small. E get some people wey be say they dey talk outside, say they no carry them along for this current administration. I wan make you throway light because e no clear for here. We wan really know wetin dey really happen. You know, most of the things wey dey happen, if you look back, you go see say e get one time for this our state wey people go think say once money just come from Abuja, Dem go just share am. Everybody go im own way till the next money come. But you know, since Adams Oshiomhole come, that one don change small. Im don even show now say even inside our Edo State, small money bin dey inside. Only say some people dey corner am. Im don fit manage, bring am, bring am, bring am, bring am. Sotey Edo State don get im own economy. Now, as Obaseki come now, you expect say Obaseki go improve on wetin Oshiomhole sef don do. And that improvement must mean that e go still affect some people. For instance, one of the things wey dey happen those days, you go see say dem go say so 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 company or so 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 person make e dey collect money on behalf of government, then government go give am commission. No be only Edo State, e dey happen everywhere for Nigeria. Dem introduce am during the military. But as Obaseki come, when he look the law, he see say this thing na illegal. Na only government fit collect government money. And you know say that time, even when dem tell some people go collect 50 naira, dem go turn am to 500. If person no get money take pay, dem go dey beat am. At a stage, people come dey say, "We be government of Agbero, this, this, this." So when Obaseki come, Obaseki say no. He no want make private people dey collect government money. Na government workers na im go fit collect government money. As e come be now, maybe because of the way wey that thing take, you know, e take promote some people. Everybody now, even those wey go university come, dem say dem wan do revenue. Those wey bin dey for farm, dem say dem wan do revenue. Everybody wan do revenue. As the revenue come stop, e come affect some of our brothers wey all of us work together. We don dey work together for long time. As a party, we sef we dey think am. As this road don close, another road must open. How we wan do am such a way that e no go affect our boys too much? You will notice as Obaseki come, he go dey talk about technical education, vocational, make people dey learn handwork so that they go turn am to money. At least some people wey build house, they go know how much dem dey pay for different different trade. People wey get handwork, na anything they charge you, na you go pay them. They no need to go hold somebody for market say you must bring 60 naira, you must bring 600 naira. No. If you learn work, join the one wey dey so, e go fit make money. But e no go fit be automatic. E go still take small time before all of us buy into that kind of program. So na the kind problem na I believe say we dey now. So when you see the boys dey vex, some of them dey vex genuine, but some dem dey wey be say dem wan take advantage. Because I know some of them wey make money, real money during Oshiomhole, money wey dem say make dem collect on behalf of government. Some of them no even reach get the money, no reach government now. You know, people like that no suppose to dey talk, because even the boys wey dem use, me no sure wetin dem do for them. But dem come out now, dem say dem dey talk on behalf of those boys. Sotey the youth say dem dey talk on behalf of leaders, as if our leaders, something don gum their mouth. You know, that na mischief, and e no help anybody. If a person genuinely be member of my party, e get complaint, which is normal. We get lines wey we dey take complain to each other now. We know ourselves. None of those boys wey you go say come my office now, they go say they no let am enter. Abi even go government house, they say they no let am enter. So for boys like that to go meet press, go dey talk, na dem know the agenda wey dem dey pursue. Me no sure say e genuine. If e really genuine, how we go know? The boys dey wey work with us, wey never still get anything. I am concerned about them. And every day we dey discuss am. Governor tell me say make I no worry. With time, he go find way where everybody go take get something to do. So that na my prayer. E get this popular thing wey be say people dey talk, politics is a dirty game. But e get some things wey happen for All Progressive Congress recently. E change the mindset of the people. That na the recently concluded congresses wey una just finish, from the ward level reach local government, reach state level. no katakata, no crisis, nothing. How una take manage am? How una take do am? You say we no even hear say person even scratch for hand. You know, this is, if you say, "My brother, abeg, come make we sit down, discuss this matter," no be problem now. The only time, like Ishan man say, "No choose before me," na him dem dey see. No be say, "No choose after me." Who take first no go carry second. So if we sit down, we discuss this matter, say, "Ah, this matter wey we wan do now," assuming we say we wan choose councillor, we wey be leaders for our own ward, we know the boys wey wan be councillors. Of all of them, we know those wey go school, we know those wey dey work for this party, we know those wey good, we know those wey not so good. Even some two out of two good ones, one go better pass the other. Once everybody begin say, "This boy, ah, this boy is, no, this boy don try, make we find out something. This boy don try." That means we don dey reach wetin dem dey call consensus. That one, na no need for us to begin to dey scatter ourselves or dey break each other head. We don agree, we don agree. When we tell people, if dem agree, dem go say na so. If dem no agree, dem go say dem no go gree. So once we open space like that, everybody fit discuss. There will be no problem. Na only when two, three people go lock themselves inside room, small time dem just come out, dem say na this one, and every other person make dem go die. Na there trouble dey. So the Congress go like family affair. Smoothly. Smoothly. No be say everybody get wetin he want, but at least, you know, you get as you go take talk to somebody, you go understand. Like I dey tell my people, in the end, e better make party owe you than make you owe party, because one man no dey big pass party. If party owe you, na dem go still remember you another day. Before you blink two times now, 4 years go reach. Na inside there dem go dey say, "You know say this boy, we stand am down that time. E don reach him turn." Nobody go argue. So na that kind culture na we wan develop. Make people dey look out for each other. Make people dey know say this thing na one person go get am. No be wetin we go, because that governorship primaries, unnecessary wahala na we just give ourselves. But as you see, since we start this process of consensus for Edo, we use am for our local government, e work for us. We use am for party, e work for us. Anything wey dey work like that, I think we go continue to try am. You go see now, the most important position for our party na him be national chairman. Na consensus we use. And na only that position na him dem no contest. Perhaps if to say our leaders that time even work on am further, even all the positions, we for fit still settle am in a consensus manner. So instead of us to go spend 48 hours sit down inside one place, in a matter of 2 hours, we don reach agreement. Even before we reach there, na party we for go dey do. That is the beauty of consensus. Thank you, sir. My people, make we take shekele break. When we come back, we come begin dey follow state party chairman for All Progressive Congress for we state. Many, many other matter, the one wey concern politics for we state, and wetin be the future of democracy for we state. If una just dey join us, na on top we government matter na im we dey so, and how things take dey be for we state. Person wey tanda gidigba put with me for studio na the state party chairman for All Progressive Congress for we state, Anselm Ojezua. E dey shine our eye on top how politics matter be and how we state, how e turn take dey benefit on top politics. Everything wey we dey talk for studio here, everything e dey on top all our social media platforms. E dey YouTube, e dey Twitter. Make una follow all the handles wey una dey see for our screen. Make una take dey get all the ogbonge information the one wey concern una and wey concern we state. Sir, many many dey happen for All Progressive Congress now. We dey hear say some leaders dey talk say they wan defect, they wan move. We dey hear say some wan enter. The matter no clear well well. Now, all these things, e go make the party make e strong well well or weak, because we need know how all this defection, how e wan take affect the standard wey APC don already get for the country. Well, you mean for Nigeria, abi for Edo? Make we start from we state level. No, for we state, you know say, like I tell you, this na the season. Now, if you look round, you go see say, at least for this country now, at least more than 10, 15 people don dey come out say dem wan be president. And dem know say na only one person na im go represent APC. So you go see say most of the people, or let me say some of the people wey comot, comot because dem feel say no space. Because for our side here, the position no vacant again. We get serving president. And all of us don say we get confidence in am. So everybody don nearly clear say this man, na him we go still choose. So when dem see that kind thing, some of them go find their way go look for other places wey dem feel say e go better for them. One alternative wey dem think say dem go fit get na PDP. So you see, most of them go PDP. Even for the PDP, some of them still know say dem no go fit get am. Wetin dem go do? Dem go go put one party somewhere. Party wey dey inside garage, wey nobody know, e no get councillor, e no get anything. But dem know say once dem just bring am, na dem sponsor, their name go feature for INEC, say dem be presidential candidate. Some people dey o, no be say dem really wan be president. Dem just want to dey answer that name, former presidential candidate. So you go see people like that now, dem go dey go from state to state, dey look for job men wey dem go say na him be their state chairman, na him be their leader, na him be their this, na him be their, dem go package small money give them. So you go see some people too wey dey party, dem go say, "Ah, instead of this money to miss me, make I just first step out, go play that role." After the season, dem go tell you say dem don come join party again. Dem retrace their step. Somebody deceive them. We dey see am every day, no be today. So e dey happen. When you see somebody begin behave like say e no get sense, you know say something dey inside. These other parties wey you dey talk now, na im me wan even nail put matter put. Recently, we get project monitoring team for we media station here, wey be say they dey waka up and down to take monitor the things wey dey go on for this our administration right now. They go one of the local governments, and when they reach there, they see say opposition party dey, no be PDP o. Now, all this one we say una dey see PDP, say na only PDP na im be the opposition party wey stand well well. All this small small wey you dey talk say garage party na im dem be, they dey one side. If una dey face the PDP dem, come dey leave these people, una no think say e go create space for all this party to come take rise up when they know say una no go target them, una no go look for ways to know say, okay, they be opposition o, as una no see them like that? You know wetin? We no dey face PDP o. Every party dey do im own. All the parties dey pursue the people. Na Edo people na we dey pursue. We no dey face, everybody dey run race. We believe say the program wey we get, the people wey we get, better pass the rest. We sell our programs to Edo people, dem buy am. That's why we dey here. The next thing na for us to tell them, that day we come here, we promise you. Today, say the thing wey we promise you. You know, for this our politics, e better make you do pass as you promise than you promise and fail. That is why if we say we wan build one school, we manage build two. Na the people go remind us say e get another one wey we don do. This man, Obaseki, never even reach 1 year for office. Dem dey say, "Wake and see." Wetin happen? Somebody go just wake up in the morning without any ceremony. You go just see say caterpillar dey work for im backyard. You know, every day something new is coming up. So that one na im dey give us that impetus, the confidence. wey we go take go out to our people say yes. Like if I go, as dem don announce now say dem go go do Amagba Road, I know say by the time e reach time for campaign, we no go dey look for raincoat wey we go take pass through the flood wey dey that road. We know say na Appiah Way, and when we reach there, we go tell them, una see the road wey we follow come now, na we do am. This road don dey here since time, and na so we go dey take the work dey go. So we no go waste time dey pursue. The reason why PDP dey enter mouth be say na only dem na im we dey see. If you go our House of Assembly now, na 24 members dey there. Out of the 24, three na im PDP win. Then one, dem come get award wey come be say dem get four. So if you reach Edo State now, you go know say dem go say na two parties na im mainly dey Edo. No be say other parties no dey. Other parties dey. All the parties get offices, chairman, everything dey. No be say dem no dey, but dem no get councillor, dem no get this, dem no get that. So if you wan do am, you know how wey you no go categorize. And so if somebody wan do election now, if e no come our side, e go wan go another party where e feel say e go fit get nomination. With all these things wey dey happen for political sector for we country so, as you now say you be state chairman, you dey into politics well well, you know how the matter take be. How you take feel, how body take do you on top our democracy matter for future? How you take think say democracy be for we country? I thank God say for my lifetime, I see military as I dey grow up. I see civilian government. In fact, when dem born us, na civilian dey. As we dey primary school when army come. And in my lifetime now, at least since 1999, we don get civilian government up till now. No matter how we take quarrel, no matter how we take fight, we still manage take maintain democracy. Even to the extent say one party defeat another party wey dey government, e gree come down. That na something. So for that one, me, I thank God. Now, before, you go see some people, they want to be governor just for governor's sake. Make dem know say they will dey carry siren up and down, dey share money. But today, it's not like that. People now don begin ask questions. When you dey government, wetin you do? Wetin Oshiomhole dey call IMAC. Let us see wetin you do as a government or as a governor or as a president, whichever. So people are beginning, they dey ask questions. That na the product of democracy. Because people need to dey talk. And na that their PVC, na im be their power. So even now, one thing dey worry us. We want to do election, people go dey say, "How much you go give me? Make I take vote for you." With time, even that one go go. When somebody know say this government, na im go make sure say my pikin do something, or I get something wey I go protect, e no go be money for vote again. E go be, I want this government to remain, make giligili dey, make industrial park, make our eye see am. This 1,800 housing estate, me wan buy one inside. So for every reason, there must be reason why some people dey do something. But what is important, no be only politicians suppose to dey interested in who go come become their governor. Everybody suppose to dey interested. Like I tell some people, not everybody dey interested in politics, but everybody dey interested in security. I need a situation where my wife and children, dem go fit stay safe. Dem go go school, dem go see better environment take go school. Dem go go hospital, dem go see doctor, dem go see medicine, dem go see people to attend to them. Those are the kinds of things we want to see. Everybody suppose to dey interested in that one. You no need to be politician to know that. That is why you have your vote. My job as party chairman na to pursue those wey no be politicians. I beg, make una help us so that we can sustain the kind work wey dey happen so. thank you, sir, say you come sit down with us for this studio, talk all this matter. Thank you. We thank you very much. Well done. My people for house, na all the tori on top how politics take dey roll for we state. Na all the tori na una don hear so. From the state party chairman for All Progressive Congress for we state, Anselm Ojezua, e don shine our eye. E don make us understand say politics na for everybody. The government need all of una to join hands with them to make sure say all the things wey they dey plan, all the plans wey they get for mind on top una matter, everything e roll, e gel well well. Na so we take see am reach on top with government matter for T Live Media. Make una no forget say we still tanda gidigba here next Monday, 6:30 to 7 p.m. on top Edo Broadcasting Service, wey we go begin dey shine una eye on top all the matter, the one wey concern una and wey concern we government for we state. My name never change. My name na Nimat Shagumo. And make una no forget say everything wey una watch today, e still dey on top our social media platform. And the ones wey una don miss, and the ones wey be say una wan still know, everything dey on top our social media platform. Make una follow am. Make una get wetin dem dey call first hand information. That na shekele tori or the one wey big well well. E dey our website. Everything dey for una. Make una see am.